The patronage of Karbi Anglong Autonomous Council, and thanks to you, sir, for Autonomous Council. Thanks to you, sir, for sending such a With lots of numbers of students present here with smiling face, because the education atmosphere are back here at Diphu Government College. That's what I'm very happy. And I'm glad. I thank once again Diphu Government College Principal for inviting me. To be here as chief guest on behalf of Dr. Tuliram Ronghang, as he is out of station. But he has sent his message to all my dear for the freshers. He's given his best wishes to study hard so that in the coming years we'll bring out with a good result. I will take a leave after one of my speech because I have got another appointment. But I thank everyone, everybody here. Let us work together that for to fulfill our Mission 2025. Nangtum aphan dak nelitum college along kevang pada aphrangsi nanglitum aphan choro pajirlo. Pini nelitum dak Govt College along annual freshers meet, la freshers atum aphan program bi, la freshers meet la TDC first year pen HS first year atum aphan. Nelitum ladak aluhi sarpo la chief guest ke nelitum la Richard Tokbi sir, Education EM in charge of Karbi Anglong Autonomous Council, EM sir aphan chohanglo lapen guest of honor ke Dr. Atur Kiri, Assam University Diphu campus along faculty of Geography department. Lapen special guest ke Sir Johnny Timung, MAC la Lumbajong, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Phaiphing Rengma, MAC. Alanglitum aphansi special guest chophaponlo. Nelitum ladak alang Pini nanglitum EM sir pen kachetong labangso ta discussion kopilo? Sir atum pen mane neli alangtum vang pen thekponlonglo Govt College along, nelitum proposal pidun lahei auditorium along condition avepinlo, memepinlo. Lapen college along setame overall college building ta setame infrastructure la-an me-o-elo amatsi nelitum chiningridunlo. Aphrang pen setame memorandum kipidamtanglo he. Amat ko-an angdengsi keletang ma, nelitum kipidamtang memorandum ko-an angdengsi kele ma, ko-an progress lo ma pu. Nelitum pini clarification longlo, amat dobomlo, progress bomlo pusi isi ining nangpatheponlo nelitum aphan he. La overall college building infrastructure la whitewashing pen renovation, lapen la auditorium ta renovation. Haihui abang mate positive nelitum longponlo lapen pini hala EM sir aphan nelitum kachoro pon kangtung abang ke ning pining abang mane first time lo. Ningkan kedamtang ningkan thom phli ke admission angdenglo pute la TDC, HS ahut abang li la TDC first year admission pute aningkan vang ta dharna do nang, protest do nang setame pining abang ke alangli mane isi mission initiative en pen alangli kechengsi aphrang la student organization atum pen hedi chingvai chingsai pen amatsi pining abang ke principal madam ta nang mane mesen amatsi pining abang ke ingsamjin pensi successfully, smoothly and successfully si admission angdeng ta chunponlo. Lasi Science block aphuthak ke koson donte ya? Science block aphuthak ta la pining nelitum ahutsi la ingpuponlonglo la chemistry building abang ta. Setame ako kedotang la existing science building ta a condition avepinlo. Lahai apot setame positive si long he, sir atum pen nelitum chingvai longlo, amatsi progress bomlo pusi pu. Lasi ako nelitum ning thethulo mane prapjin pen lahai asai do-an ta chunponpo pusi nelitum ning chethe. Tadi condition lo, lapen College angbong ke ban nai pon. Some development pon nang. Yes, we are trying, Diphu Government College along non pipima keklem pon nangji akam do-an sami itum klem ponpo, lapen education environment ke back in Diphu Government College lahelo ining arong nai abang ke, non abang ke. Mandok professors, principal, students atum, aphrang lason freshers along lapon monit ave pusi nangthan, teachers atum participate ave. professors atum participate ave. Pisa pini theklong long ongdung amonit si nangchetongdun student atum aning arong pikpik. Lasi lahelo ning thelo la Diphu Government College along non education environment, non education quality along netum klemponbom along, laso abang reformation aphan keklemponbom along lata isi ning kethe doponlo pusi. Science building aputhak nangli. Science building aputhak alam abang ke non netum aphan nangpilo, non athak kaparjap thui se aphan ban netum chingvaiponbom. Sir, lapen teacher pen student ratio ke chetongthe lasi. Teacher number komo lang ska. Tipa je council kamatha pon. Financially alam involvement dokok titi, netum dak pen ke penang an council pen ke contractual a teachers an abang ke penang an kethapji aphan si bor-i lapen piponbom ta piponbomlo. Lapen kave an abang netum hangthupo la prapjin ta. Sir, isi alam, sala, Assam government pen la zero performance school atum aphan tangka alam pen ke show cause notice nangkele alam la council pen chingvai atum. Chingvaiponbomlo, show cause notice aputhak itum aphan nangpilo. De school result meme zero performance. Methang asomar ni ke jongsi fail det te chingchek chek mande. Next abang ke porhi pame nonpo pusi thandun ason sonsi. School along tame isi show cause notice ke palelo je pi apotsi school along result memedetlo. So school mesenji aphan abang klemji aphan abang bor-i nangji pu abang ke adaito dokok lapen netum ta daito chenlo, lasi lahai school kanghapji aphan pu kali bonsitame reconsidered aphan abang netum jate je athe Diphu Karbi Anglong ke kaprek a district ason kali, amalgamation mate merger un-e, athe 10, 15, 20 kilometers si do. Student atum abang drop out nangpo, ke lake pada netum aphan akesung dokok. Apotsi netum choningripo je school abang padu thui basta result abang mesen thekji aphan abang.